Kardom, non neli kedo lake Dolamara ahavar si dolo. Lahenlo neli pini nanglitum aphan Dolamara kevang pen nangpachiniji alamthe ke lapulo. Dolamara along pulo tangte anuttin sitame chinilo, aron kimi atum si ladak abangke kedo, lapen ke alanglitum kedo kethir sitame ingthirvik, lapen ke alanglitum aron penang an chethang ponlo, lapen ke amuluk ta penang an do ponlo. Lasonsi neli non neli along kachopha pon mate alangliphan nangchetong pon, Lokhimon Sangho along tiripi amaiphu akehai Gandhiram Timung do. Alangli pen Lokhimon aron atang lapen kekroi arat atum ko-an aning kachethe pon ma lapen ke mo kevangjilang arni sitame Lokhimon adhorom kirim vetji kibi vetji aphan lapen ke ansose pachethang ponji aphan lapen ke ladak Dolamara along alanglitum ahavar along koson pensi pachingthur pon thek ma lapen ke non hetjong sitame kedamtang sitame Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame ladak batai isi pu kali, ephong phongni pu ta kali, alanglitum kachopha pon ateng pen alangli sitame ladak apor chipi pen phongni phongthom ladak helicopter pen sitame vangsi ladak arat atum aphan aning pangsam lapen ason ason kachingthur pon ason arjulonglo pen thek ponlonglo. Lasi alangli amaiphu do, alangli pen le chihek pen sitame asap isi hini alam kachini ponji aphan neli apor en ponpo. Lasi nangliphan aphrangsi nelitum KAT News ahin pen kardom pajirlo. Nangliphan nangkarju ponji ke lapulo. Aphrangsi ke la Lokhimon dei. Nanglitum Lokhimon adhorom kardom kardi keplangcheng komantu lapen ke kopi pusi kepaplang pon nangkok ma laso adhorom, laso aputhak. Lalo, kardom, nanglitum KAT News pherangke atum aphan neli, nanglitum aphan aphrangsi kardom nangpajirlo. Si mesenlo, nanglitum dak nangkehumri pen kevang pen labangso aputhak alam nanglitum nangkarju apot neli chihek pen nangthanpo. Lasi la Lokhimon adhorom keplangcheng labangso aningkan ke 1959, 5 February, Theman arni lo. Lasi halaso apor ahut Kurusar Lokhon Ingti Hensek si Lokhimon adhorom aphan amahang nangpatheklo. Lasi non, non pusitame Lokhimon adhorom abangke lalo, kekroi arat atum nangdobomlo. Lason pensi runa archo pon pon bom bomsi non arta abangke nangdobomlo he. Lasi non abangke 66 years an kecheng pen an abangke dolo. Lasi non Lokhimon kekroi arat atum sitame Kurusar Lokhon Ingti Hensek lapen non Hemphu Kurumodan Ingti Hensek, alanglitum aphan ning kachethe pensi non alanglitum nangkepinkhat ateng pensi nelitum Lokhimon Sangho tiripi amei lapen Riso Ejang Chingro Amei, So-arlo Chingri Amei lapen Longri Amei, Longri along So-arlo Chingri Amei, Riso Ejang Chingro Amei lapen Doanchari Amei pudun. Doanchari along sitame Riso Ejang Chingro Amei, So-arlo Chingri Amei dolo. Lason pensi nelitum Kuru nangthan ateng la aro do-an ta nelitum laso ateng pensi non klem pon bomsi Lokhimon adhorom aphan abangke pini angtui angdeng an abangke non son chingki chethan pon longlo. Ya la Lokhimon adhorom kardom kardi dei, nanglitum akardom akardi angthek kopi pilo? O lalo, nelitum Lokhimon adhorom akardom ke angthek ke lalo, donkam pho athak milor isi lo. Lasi labangso adonkam along angthek abangke lalo, kekroi kechengsi adonkam abangke, abersi abangke lalo, kekroi angthek lo. Hini angdeng abangke kero karcho lo. Kethom angdeng abangke lake sai chutipi lo, choklem chodam lo. Lapen phli angdeng abangke kachehodai lo. Pho angdeng abangke lake bidi ba gyan angdeng lo. Laso athak abangke, donkam pho athak abangke lake milur, lahenlo nelitum Kurusar lo Arnam Lokhimon pusi nelitum chehok pon. Ante la Lokhimon Arnam kardom hala pu nangkeplang pen, hala aron atang nangkerim pen, non akai, non nanglitum kedobom akai, laso aron koson kacheprek dolo, kopipi kacheprek lo, aphrang pen non kopilo? Lalo, labangso kacheprek abangke penang ke akethe dolo. Kechengsi akut abangke labangso kacheprek abang, halaso ahut pen non kacheprek abang puke lalo. Halaso ahut kerim ahut abangke je nelitum la Lokhimon adhorom sitame ma prosad mane but ma pen danglok, thisre thikumbong pen kacheman kachepeng halabangso ahut ke-en ponlo he. Sitame la non puthot non nanglarbom, nangchelarbom pen non kepathir apor Kurusar Lokhon Ingti Hensek kepathir tekang ahut abangke, non abangke mir milur pensi non abangke patheponlo. Lasi milur isi pen abang along abangke lake kaiketa dolo, adap aning ingsam, kuru poto milur me the paklar ke baji 3 pen pu tangte, laso milur abangke doverlo, na dovanpi along abangke kaita nelitum abangke milur kepameme si dak ke-onglo. Dak dovanpi along abangke ho aning ingsam ansi larpo, laso ahut pensi aning ingsam ta la baji 3 bi pen abangke nelitum abang laso abang ako chardom ban abangke dolo. Lasi laso ahut pen kacheprek abangke lalo, la non apor ahut abangke nelitum la pirthe along kesung keboi pen do pusitame la kuru kachingduk arnam aphan kacheman kachepeng along abangke mir ale kesang hijung ebor lapen jangthu ta ehom ba lake kelong thek anlo he, te bong the le piji ta labangke ning hanglo. Dukhina abangke lake ning kangsam pen nangli kelong thek an, chekak ke pen ko-an ma kelong thek an abangke lake chipi chipajir sitame melo. Lason pensi man pombom lapen isi abangke lalo nelitum la kangthir methek pu do. Halaso kipi sitame akaprek kaprek kangthir methek kipi do, mane kesung keboi pen, mane lason a-ong amen pen nihu kipi, nelitum labangso apor ahut enpo, lapen la non son Thangthang ho karcho lake compulsory enpo, lapen 16 June hala abangke kuru chingduk pusi pulo. 16 June abangke, labangke nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek amahang kethek an arni lo he. Laso ahut abangsi nelitum Kurusar nangthanlo, lake ako pen sitame Karbi arong kerlo. Halas ke lasi halaso ahut lasi kadokave ta laso ahut si la hirjume ta jahang ponpo, laso ahut kuru chingduk ahut si. Ako lapen 24 June hala abangke hirjume kehang arni pu la Kurusar Lokhon Ingti Hensek pirthe pen kachikibin arni lo. Lasi laso apor ahut ta nelitum laso pindeng pen abangke enlo. Lapen jopedap anam kachardom dam, dovan along dam pulo tangte laso, tangte laso abangke. Lapen nelitum la kichi kiyang ajutang ahut aba apor ahut abangke, la pindeng abangke, anam kardom pindeng abang chingthang pon longle. Laso ahut abangke, athe kichi kiyang apor ahut ke pindeng ke hem chibi kangkok, amonit abangke kedun nangji ke Guwahati, kedo ke Bokolia pulo tangte, lason apor ahut abangke, ili abangke kosonsi ketong thekpo. Ko ne hem chenam lang pu abangke tong thekthe. Lasi lason apor ahut abangke, lasi Kurusar abang non, Kuru Modon tame nangthanlo, je lason nangnelo nonke, lasi la kichi kejang ahut abangke nangnelo. Lapen la jutang ahut ke la non nelitum ke kangthir methek, non son arloso hem jongsi kangthir methek. Pupu nelitum Lokhimon dhorom hiyan pulo tangte arloso hemsi kangthir methek pipo hai. Kangthir methek pipo. Dak pidetlo pote apinso hem ke kangthir methek ke pipelo. Ako jongsi nelitum laso ke pindeng ta methang pindeng si chingthang pon, chingthangpo. Pupu nonat ta hani. Dharlok non son lata do jutang kachepachok puta do. Jutang non son pangri pangdong risomar korjang pulo tangte akelok address si chingthangpo hai. Non son nelitum chepangri elo, chepachor cheparup elo pulo tangte hala ke jutang chepachok pusi pipo. Hala kehang ke lake hanghelo ho la, mane kene pinpo. Jutang chepachok ahut abangke nani so milur kethom si enchotpo. Api apo aphan. Api apo aphan tame Lokhimon apindeng abangke hedi. La ai aphan pulo tangte laso arlo apindeng Lokhimon dhorom apso arlo apindeng abang choklim nangpo. Apo aphan tame la sarmar apindeng abangke choklim nangpo. Anke laso ahut apor milur isi abangke rong asar aphan. La chepa penene ako he. Hala dak pipo, lasonsi rong asar aphansi cheman dam dampo. Ante la nanglitum non kardom kardi hem damlo pulo tangte nanglitum long ang dodo. La long ang lapen ke nanglitum la hon kangthir dodo. Di, laso aphuthak kopi pusi en nangkok lapen kopi pi aron dolo. La long ang pu nelitum abangke kali he, chupak apik pusi, chupak adak lah di, lasi enponlo. Lasi labangke nelitum lake kuru, dhorom angthek lo. Labangke anuttin abangphutin sitame la non ason pini Theman arni ason. Theman arni ason pu tangte longpi kechopak dak ke-en nangpo, je thak abangke kurusarlo. Ning along abangke, tehang along abangke kurusarlo he. Ning along abangke lake Lokhimon-lo. Pu ino along abangke epolo, un abangke epailo. Lasi labangso aputhak abangke lalo kaike tame epo epaisi sopirthe along amahang nangpatheklo. Lapen kurusar lokhon al adhorom epai epo atum nangjapon pen kurusar lokhon along itum adhorom rimdun pen Arnam Lokhimon aphan nangkapachini ke epo epailo. Lasi ilitum abangke la non laso apotsi pini arni abangke longpi abangke en nangkok. Te la Lokhimon adhorom kerim kekroi arat atum akertang, pupu akertang ke chini mati di, akertang do ma? Lokhimon adhorom atum kekroi angthek abangke akertang pu abangke so-arlo atum abangke lasonlo, je mane MC pu ahut do. Mane ingthirthe. Labangso apor ahut abangke saya angdeng abang klem longlelo, lapen bang hem damdedet nangpo. Un angki la hopta isi ba, kisuman ke hopta isi ta do, lapen lason dhek pen ke nipho nithrok lason endet titi. Lasi laso apor ahut abangke, laso alangtum ke ketun kedang longlelo. Lapen bang ape ri odun tap longlelo. Lapen kechinglu kechingthi tame la, mane kaprek kaprek ingthirji ra barting bang komane kachingluji atum adim along odun longle, laso barting abangke alangtum chipivet nangpo, momo sitame ingthirthe atum ma ke-en apot abangke. Athe dak akaprek kaprek ingthirji atum ta do, jahai ba mesen atum mo pulo tangte halatum abang kepasiksak po tangte la hala abangsi pap dokokpo. Lasi alangtum abang laso apor abangke chere nangpo lapen ketun kedang sitame lake apiso ke, apinan do pulo tangte apinan atumsi tun dangpipo. Ba komane ahem along kedodun abangphu korte ba ingthir atum jongsi do pulo tangte halatumsi tun dangpi nangpo. Lason pensi itum abangke lalo. Pen lason jongsi alangtum komane aphan pidet, pipajirdet pulo tangte, ba apinan aphan jongsi pidet pulo tangte achethe abang. Jadi lason si pun kan tham ya. Lasi lason pulo tangte pipedet nangpo. Ba kaprek aphan pulote kaprek atum ta son sungdet. Oke, di akarjupon do di. La jasemet Honghari atum pulo tangte hor ke akenangsot lo. Hor ke akenangsot lo lapen hor si alanglitum abangke, so-arlo atum abangke hor dangponpo. Di, kithi kejang pen chenglok, pirthe kevang pen sitame, hor ke akenangsot lo Honghari ke. Si nanglitum Lokhimon adhorom atum, kerim arat atum, so-arlo atum, hor kedangpon do ma? Nanglitum a Lokhimon adhorom along hor akenangsot thedung do ma? Oh, lasi ahok lo, laso alam abangke dhorom ta cheprekdetlo po. Hor abangke ketun kedangpon abangke nelitum abangke akenangsot ke avelo. Lapen laso aputhak apot abangke lalo. Je so-arlo aso atum abangke nelitum la Lokhimon abarim pensi Lokhimon dhorom convert lo hadi banglo. Si laso so-arlo atum abangke kurusar nangthanlo. Je Lokhimon dhorom atum aphrang ke, rimri aphrang ke alanglitum hor ketunlo, danglo, penang an chepaduklo. Ajat asai angdeng sitame so-arlo atumsi Arnam akam besik punon, dang punon, so-arlo atumsi papranglo. Lason thakthak si non Lokhimon adhorom along sitame so-arlo atumsi kepapranglo. Ajat asai le mira legle krongji punon. Di, ketun kedang punon, so-arlo atumsi kesung. Sitame halaso ahut pen pen, pini pen ke nelitum hor ke dangdetlo, tuntelo, Lokhimon adhorom si kurusar lokhon Ingti Hensek kepaklang. Arnam Lokhimon adhorom si rimpo pu pen, laso seme endet pen ke. Lasi latum abang aphan kepajok isi atovar ke lalo. Je alanglitum aphan isi kehang adak pu kedak do. Lasi halaso kehang adak alongsi, halasi Nilkontho pulo, bang si patum bang alam pen pulo pulo tangte. Lasi latum aphan abangke halaso ame he. Laso angtang abangke dak akehang alongsi pilo. Tapi isi abangke kurusar angko nangthan thulo, aphrang thihek pen Romans ala, pene bang British akhei ahut, manan adin ahut, Karbi atum aphan isi laso tehang kachiduk asonsi irlo hedi. Lasi padinglon titi arje kepalang no. Halalo, lasi non Lokhimon akai ke latum aphan kepamukti thulo, je araje kepame thu, lapen ajakong chipi thu. Mane pini pen ke hortun telo, lasi laso ame apot abang ke neli tehang alongsi chibipo pusi kurusar abang nangthanlo. Lasi laso atehang abang jongsi kematha ingthir-et, arlosopi, animsopi atum pulo tangte, labang ke la-an ajakong do pulo, kurusar abang pulo, je ahotur atum le vang sitame, la-an, mane sek hogi la-an ajakong, mane hala ahotur aning abang he, chiruijuipo, akematha keme si theklongji ta. Laso abangsi nangthanlo, lasi la-an ajakong apower ke, laso arlo atum aphan nelitum, mane neli pikang-elo pusi kurusar abang Lokhimon kekroi arat aphan than tekang. Te la Lokhimon adhorom kerim abangphu, dali Karbi atum chot ma mate akaprek akhei atum ta nangrimdun dolo la Lokhimon adhorom kerim? Lalo inut banghini akhei, mane la do kedo, non son Adivasi atum ta dolo. Non lason kaprek kaprek atum ketheklong kedo, Nepali atum ta inut banghini do, angtan angtan atum pen di. Lapen Lokhimon adhorom ke Karbi, mane aning hang pulote akaprek akhei atum ta nangrimdunlong pusi kurusar abang than tekang. Ante la Lokhimon adhorom ke ko-an ingdang ponlo, mane, lapulo Karbi Power ke laso arlo atum aphan nelitum, mane neli pikang-elo pusi kurusar abang Lokhimon kekroi arat aphan than tekang. Te la Lokhimon adhorom kerim abangphu, dali Karbi atum chot ma mate akaprek akhei atum ta nangrimdun dolo la Lokhimon adhorom kerim? Lalo inut banghini akhei, mane la do kedo, non son Adivasi atum ta dolo. Non lason kaprek kaprek atum ketheklong kedo, Nepali atum ta inut banghini do, angtan angtan atum pen di. Lapen Lokhimon adhorom ke Karbi, mane aning hang pulote akaprek akhei atum ta nangrimdunlong pusi kurusar abang than tekang. Ante la Lokhimon adhorom ke ko-an ingdang ponlo, mane, lapulo Karbi Anglong angkang si do chot ma mate akaprek along ta lason, suppose non abang ke Karbi Anglong district si dolo, plain district along ta Lokhimon adhorom kekroi atum do ma? Oh, labang ke ahoklo, do non son, non Sonitpur district, Bhorali Joli ason, Langlokso puta pulo. Hadak ta do, hadak ta 100 ghor ni sose do, hadak ta hedi. Lason athak si non Kokila, Papum Pare district, Arunachal Pradesh. Haladak ta penang an do, hadak ta 100 sose son, elong arong ta do. Penang kaprek kaprek non son Langlokso, Langkumbor, Bhorali Joli pu laho apuna ta do, Dhekia Joli, China border hadi. Lason ta do, non son la Ulamding Road, lason athak si pu Hailakandi nata hala, kopine Silchar. Haladak atum ta, Lokhimon kekroi arat atum nangrimdun abang do. Ante non la nanglitum Lokhimon adhorom kosonsi kangcho ponlo, kangcho ponlo lapen kachingthur ponlo, ko-an kachingthur ponlo non an? Lasi lalo langdamlo pulo tangte kecheng pen non an langdamlo pulo tangte nelitum develop si theklonglo. Je kedamtang nelitum la registration 1961 aningkan ahut along penlo, mane registration abang ke aphrangsi abang ke ho kedamtang ahut, Lokhimon Songkho Chari atum sitame kurusar Lokhon Ingti Hanse kethan tekang ateng pen alangtum nangthan nangmum pen alangtum nangbipilo, registration abang nangkoripidet pen mat, nelitum halaso ateng pen langdamlo pulo tangte non develop ta penang an ningkan ingkoi ni laso pon renewal kori te dokoklo he. Sitame non nelitum la, kurusar Lokhon Ingti Hanse lapen non Hemphu Kuru Modon Ingti Hanse nangchepahemphudun pen, non nelitum kadokave cherapdun pen laso asai angdeng abang non ke renewal ako pining ta ningkan, pining pen ningkan hini renewal kori thulonglo he. Lasi laso aputhak along abang ke, kachingthur abang ke lalo. Je kedamtang ahut nang, nelitum aphan akesar atum ahut nangklempilo. Non nelitum ahut sitame puthot non Hemphu Kuru Modon Ingti Hanse alangli nangchepahemphudun pen, nelitum aphan bidi suri nangthan pen, nelitum klemdun cherap chetodun pen kachingthurlo. Lapen non nelitum labangso, Lokhimon adhorom Karbi akhei, non Karbi akhei aphan kepachingthur along ke nelitum ke un-an ke cherapdunpo. Sitame labangso kejapon along abang ke nelitum kachethekdam long pulo tangte non Hemphu nangchepahum pudundet pen ke kachingthur si thekdamlo. Lapen dak labangso kachingthur along ke lalo kacherap kachetupon ke mane Lokhimon adhorom atum ningkanvang sitame nelitum la dhorom chinghon adan, non ason kurupo atum pen la arnam akam keklempon, lapen non ason la donation mane anuttin bangphutin sakorial atum ta chipipon do, mane ke gari ta kechipi abang ta do. Lamen mane ke non lason thakthak si la lapen angtan akaprek atum la nelitum lo nangcherap atum non nelitum abarim adhorom atum punon ba Christian adhorom atum punon ba kaprek kaprek atum sitame la ning kangsam pen nangkacherap nangkachetu abang ke do. Non anangte nanglitum Lokhimon adhorom kekroi arat atum kadokave bang ko-an amuluk doji? All nelitum non amat ke ahokpet ke 1 lakh ke lason ke do kaikai lo. Tame 1 lakh ampo. Kadokave. Te la nanglitum Lokhimon adhorom kerim pen, nanglitum adhorom kerim, aron atang kerim aphan kepachingthurponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Sorkar pen pini nanglitum aphan kerap aningkanvang ta lason todo ma, panongpon ma nangliphan dihin amo pachingthurponji aphan, labangso adhorom pachingthurponji aphan lason kethikpon do ma nangliphan? O lalo, isi abang ke kaimat ningkanvang pu kethikpon pu abang ke kali he, sitame isi abang alangtum nangkachechak, lason ta kedo kedo. Mane ningkanvang si pu abang ke alanglitum sitame nelitum aphan det le nangkelang nangji kalidet apot. Kaprek kaprek adhorom atum aphan ta lang nangkok. Karbi Anglong ta anadang kethe, adangpi kethe do. Lason thakthak si la Assam State atum sitame kaprek kaprek along ta alangtum ta kachelang nangji do. Porphi sitame la ningkan isi hini kethom pho pen panong pen isi scheme nangpipo, lason pen apor en pen nangchipipi abang mathatha dolo he. Lason tang masi lasi non laso aphrang abang ke nelitum la Lokhimon kekroi arat atum si an ke chibor-ipon nangkok ke. Neli nangliphan kejutsi alamthe lo lalo. Dolamara along pulo tangte Lokhimon adhorom kekroi arat atum ke ahempi lo. Dei, lasi ladak ahempi along aphrang pen non an ladak Dolamara nanglitum ahempi along ko-an kacheprek dolo, kachingthur dolo, kacheprek dolo? Lalo aphrang pen jongsi langdam pulo tangte penang an akachingthur lapen adevelop si dolo. Mane aphrang pen nelitum bihek ahut pulo tangte, halaso ahut ke mane non son mane la Lokhimon karcho pu ke usap pusi pudet le he, kaprek. Si halaso ahut pulo tangte mane ilongvet si chinghumpet titi. Sita halaso ahut nelitum bihek lang mane neli sap sap si chini-o elang he. Laso ahut ateng pulo tangte halaso ahut ke hem sitame la-an o-e, lapen dak arat atum sitame la isi do, la cha kangthir lo. Lasi ilitum laso Lokhimon Kurusar Lokhon Ingti Seng kepaklang dhorom abang ke isi kejek nangji dokoklo. Jongsi jundet pote akesung itum phodetpo. Aker dokokpo. Lapen tortardetji. Pen choklem chodam sitame tikup timang lason dokokji. Lasi non mane hor abang ke jundet ri na. Lasi itum si karkli kli tangdetlo ke. Hor ke-en-e tangdetlo ke. Jongsi itum jundet pulo tangte lake aker dokokpo. Labang ke jun nangnelo. Lapen isi abang ke se karkli ok abang mate itum abang ke mo mo ta chodun longlelo. Athe itum hodak pensi akeme, akimi atho kevanglo ke. Lasi se karkli ok abang ke cholonglelo. Lapen isi abang ke hak ok ala longhong lo dei. Hak ok abang ke mane pirthe athak ke kechomenailo pusi Kurusar nangthan he. Ako puvoiphit sitame labang ke itum abang ke mo mo sitame chodun nangnelo. Cholonglelo. Isi dolang la nang pangri pangdon. Pangri pangdon ba jutang chepachok ahut. Hala abang tame nelitum abang enlonglelo. Athe pangri Lohong ok en mati longlelo. Lake totally longle. Ok abang mate la pangri pangdon jutang chepachok, jutang pabengkok keklem, lahai ahut an abang ke mane bang hem punon, methang hem punon. Kechodun ta chodun longlelo Lokhimon dhorom atum ke. Lapen nelitum la pangri pangdon ahut ke hor ok ke ri longlelo. Mane kopi pusi ri longlelo pulo tangte mane Lokhi Lume kechevan apor ahut. Lake borkan kechevan apor ahut ke labangke itum abangke ri longlelo. Nane miramis si chonangpo, je paneer pime, kimu pime. Lason ba nangli gakhir pen danglok, misti kedok hormu kadokave pipajir rat aphan pi tame lo. Sitame lason apor ahut abangke itum abangke ri longlelo. Hanserong ke chini ke di nanglitum. Hanserong abang pupu chethan than, Hanserong cholongle pu. Laso alam thek pen pi apotlo cholong? Lalo lasi eneke Hanserong pu alam abangke aphrang ahut tame kurusar tame penang an nelitum Lokhimon dhorom atum kachedebate dolo hedi. Lapen la aphrang la nelitum non lason thakthak dhormo prosar atum mane kuru aphan kecharju ahut, halaso ahut pen non kacheprek kasa-o dokok. Lasi non abang kurusar abang thanthe tekanglo kejutsi ahut hedi, pirthe pen chetibinpo ahut thanthu longlo. Je Hanserong ke ne mane chori pu ke ne ke pu longle. Lasi Hanserong chodet pen sitame neli madu tame chodet atum aphanta teki ta nangchochelo. Bongkui ta nangponpilo. Lake chome ne, lake han. Lake Hanserong ke chodet ri pu neli ke pu longle. Lasonsi kurusar abang than tekanglo. Lasi Hanserong ke hodu mane atum non abangke halaso ahut kese dokoklo mati di. Lake komane ke aning hang abangke chopo, komane ke chochepo, mane la-an labangke chodet hita akartang. Akartang avelo. Avelo. Hala abangke. Lake hala Lokhi Lomi pensi plang rapet kevang, lake han. Han. Akartang ka. Hala abangke. Chodetji pu atum ta chome. Mathe komane aning hang netum ke phong ba kese po chochelo pu ta. Hala ta aning hanglo. Chovek tu pu ta punolo. Te nangliphan chorolo, nangli lapu-an asai do angbong sitame nelitum aphan apor nangchipidun apot, alangliphan ta nelitum ahin pen kurvangthu pajirponlo, lalo, lapen ke nanglitum lapu-an arni keding pen labangso alam arjan nangkelangdun apot, nelitum ahin pen, mate neli ahin pen sitame kurvangthu pajirponlo, labangso neli along nangcherapdun neli jirpo do, alangliphan ta choroponsi neli namthelan pensi ingtonpon-iklo. Kardom.